Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Atan ihi, ikumaṣi yettekkes usemmiḍ. Ad nexdem ciṭuḥ les lives akka di berra. Akken teẓram akk, tamurt-agi d tamurt usemmiḍ, neẓra kunwi aṭas aya, di tmurt aṭas aya i yebda uẓɣal. Neɣ uɣamac, kul yiwen amek i s-yeqqar. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Dɣa kan ad nehder ciṭuḥ akka, temsal, des fois, ttilint ce qu'on appelle des coïncidences. Est-ce que c'est voulu ou pas ? Bɣiɣ ad kecmeɣ kan ar yiwet temsalt ahat ay taɛreḍ ciṭuḥ neɣ ur s-zmireɣ ara. Kunwi kan i yeẓran, kunwi ugad yellan akk di ccɣel-agi i yeẓran, i iwalan, est-ce que c'est une coïncidence neɣ d lḥaǧa ki s-qqaren uɛemmed? Xaṭer yella yiwen iɛemmed, yella yiwen yeɣleḍ, yella yiwen ulac d acu yezmer ad t-yexdem. Teẓram akk la marche le 20 avril-agi, c'est une marche très, très importante. D lḥaǧa nekk ttwaliɣ, c'est un univers, lḥaǧa meqqren mliḥ. Ayɣer aɣ-d-yerren igenni-nneɣ nekni, ara aɣ-d-yerren iṭij-nneɣ, ara aɣ-d-yerren tafat i tmurt taqbaylit s umata, akken tella. Même Tafriqt Ugafa tettekki, bien sûr. Xaṭer, je suis sûr et certain, aṭas n wid yellan d Ifriqiyen ad d-yasen, ama d Imarukiyen, ama d Libyens, ama les Maliens. Je les invite aussi parce que moi, je le soutiens. Je soutiens le Mali. Aqsiḍ-agi s texdem akka Lezzayer, nekkini ur yeɛǧib ara. Donc, le 20 avril-agi, c'est une marche, neɛni, très, très importante, lameɛna tikwal ttilin uguren. Ugur i yellan ass-agi, la marche ad tkemmaṣ ɣef 2, il paraît que Zeddak Lmulud ad iɣenni ɣef 3. Donc, ccɣel-agi, ad iniɣ, qerriḥ lḥal, yewɛer cwiya, meskid, mazal ciṭuḥ n lweqt quand même. Lmulud, ma yella wamek yezmer ad iẓẓeẓ cwiya, ma yella wamek ad iẓẓeẓ cwiya, amek i s-qqaren akkenni, ma yella wamek ad iẓẓeẓ cwiya l'entrée du live-ines. Smeḥt-iyi kan dqiqa. Ma yella wamek ad iẓẓeẓ l'entrée du live-ines. Aya, smeḥt-iyi. Ma amek yezmer ad iẓẓiẓ, parce que neẓra belli Lmulud diɣen d aqbayli, aṭas seg Iqbayliyen i t-iḥemmlen. Le 20 avril-agi diɣ aṭas seg Iqbayliyen i t-iḥemmlen. Safi, yuɛer ciṭuḥ, imagine-toi tura, ccɣel d tamrart. Wellah ara Lmulud a gma, ar tuɣaleḍ-aɣ d tamrart. Tebɣiḍ ad aɣ-txenqeḍ, teǧǧiḍ-aɣ. Ẓriɣ belli aṭas n lɣaci ara n-yasen ar ɣur-k, u lɣaci-nni ara n-yasen ar ɣur-k, neḥwaǧ-iten. U lɣaci-nni ara d-yasen ar ɣur-neɣ, neẓra belli teḥwaǧeḍ-ten diɣen. Ayɣer kečč d keččini theddreḍ taqbaylit, theddreḍ taqbaylit akken ilaq, neɣ tettmeslayeḍ taqbaylit akken ilaq, aṭas n Iqbayliyen i k-iḥemmlen, parmi eux nekkini, ḥemmleɣ-k mliḥ, ḥemmleɣ-k smeḥ ṣṣeḥ, ḥemmleɣ akk leqdic-ik. Imagine-toi tura ma tewwiḍ-aɣ 1000 personnes, ur ẓriɣ acu, acḥal tettawi la salle-agi-inek. 1000 personnes a winat, a gma Lmulud, d aṭas. Xaṭer llan ugad d aɛewwiq ara iɛewweq ul-is à la marche, lǧetta-s ar ɣur-k. Llan ugad diɣen taki talin ɣur-k, lǧetta-s, asmi s llan ugad ara yilin, ggul-nsen ar ɣur-k, meɛna le corps-nsen ad yili yid-neɣ yettmarci. Mais a Lmulud a gma, ma ulac uɣilif, ma yella wamek. Kini, ad k-d-iniɣ la vérité. Si tu es contre la marche, ça, c'est pas mon problème. Ḍebber aqerruy-ik, ur zmireɣ ara nekkini ad k-d-iniɣ zzant neɣ rɣant. D ayen ur ttamneɣ ara, bien sûr, d ayen ur ttɛeddayen ara di lmux-iw. Lameɛna ma tzemreḍ, nekk ad k-d-ḍelbeɣ yiwet lḥaǧa, ad k-ihdu Rebbi. Ma yella wamek ad tẓiẓeḍ ciṭuḥ, xas ssaɛa, au lieu ad tkumaṣiḍ ɣef 3, ad tkumaṣiḍ ɣef 4. Donc quand même, 2 heures de temps, lɣaci ara yilin ɣur-neɣ. Ẓriɣ belli ḥemmlen-k, ẓriɣ belli bɣan ad n-asen ar ɣur-k, ad n-asen. Je suis sûr et certain, aṭas ara n-yasen ar ɣur-k. Leɛra aql-ak-id ar d aɛekkar ameqqran, ar txedmeḍ-aɣ-id, nekk ad k-d-iniɣ, la marche kabyle nḥemmel akk Iqbayliyen. Zeddak Lmulud nḥemmel-it. Yiwen d nekk, peut-être, ay tesɛewqeḍ. Amek ara xedmeɣ? Amek ara xedmeɣ? Ur ẓriɣ anda ara rreɣ. Ma ad rreɣ la marche, ay iruḥ Zeddak, ma ad ruḥ ar Zeddak, ay truḥ la marche. Ayɣer a gma a Lmulud, ayɣer? Ayɣer akk annect-agi? Ayɣer, agad Rebbi, ayɣer? Ayen akk annect-agi, ayɣer? Tura, est-ce que c'est une coïncidence? Est-ce que teɣliḍ kan akkagi? Neɣ est-ce que teẓriḍ belli tella la marche, keččini tprogrammiḍ ccɣel-agi? Ur cukkteɣ ara, yeɛni, d ugad-agi d-yurganizin le 20 avril, ad xedmen la marche, ara k-izekkren. C'est-à-dire, ad k-awin lɣaci bac ur ttruḥun ara ɣur-k. Ur cukkteɣ ara. Je veux pas dire lɣaci diɣ ur ttruḥut ara Lmulud Zeddak. Parce que Lmulud Zeddak diɣ kif kif am la marche-agi. Ula netta d aqbayli, iḥemmel taqbaylit, nḥemmel-it akk. Wellah ma ẓriɣ amek, a gma a Lmulud, ma ulac uɣilif. C'est pas trop tard, de toute façon, le 20 atan yebɛed. La ar tzemreḍ ahat ad txedmeḍ akin vidéo di TikTok, di Instagram, di Facebook, neɣ di YouTube, neɣ ad sen-tiniḍ comme quoi, ad nẓeẓ ciṭuḥ. Ɛẓeẓ ciṭuḥ, ɛẓeẓ, err-itt ɣef 5, par exemple, 17 heures, mazal lḥal tura, atan d anebdu. Err-itt ɣef 17 heures, mi kfan la marche, je suis sûr et certain, akk ugad ilan les marches ad n-azzlen ar ɣur-k. Surtout ma txedmeḍ un geste am wagi, d lɛezz ara d-ternuḍ i ugad akk i k-iɛuzzen, ugad i k-iḥemmlen, i nekkni arkulli i k-iḥemmlen diɣ. Voilà, gma a Lmulud, ǧeɛleɣ ahat ay tesmeḥseḍ, ulamma akka tettwaliḍ sseɛd, ayen amek i s-qqaren, qqaren-ak ddu d useɛd ad taɣeḍ, ddu d umakar ad taɣeḍ. Nekkni aql-aɣ nedda yid-k, u nedda d la marche. Neɛweq amek ara nexdem tura. Ilaq ad tfehmeḍ, xaṭer tura akkagi am akken, cbiɛ Rebbi am akken nesɛa intérêt, neẓẓa-t, kulci yemɣi-d, ala nnefṣ n terrain ur d-nemɣi ara. Pourtant, yiwen wakal, yiwen uḥebbuy, neɣ yiwen lḥebb i neẓẓa kif kif-iten akk. Nnefṣ yemɣi-d, nnefṣ ur d-yemɣi ara. Ala a Lmulud a gma, bezzaf. K-ihdu Rebbi ma tzemreḍ ad txedmeḍ un petit geste, ad tẓiẓ ciṭuḥ. Ula ad d-ɣenniḍ 40 tuɣac, ɣenni-d kan 30. Akk tidak i nessen arkulli, nezga nettɣenni-tent, nesla-yasent. Ur tent-ttɣenni ara, parce que atan nesɛa-tent akk i YouTube. Ɣenni-d ayen nniḍen, ayen i d-terniḍ d amaynut. Je suis sûr et certain d ayen yelhan ara txedmeḍ. Xaṭer aṭas ara d-iruḥen, i yebɣan ad ruḥen ar la marche, i yebɣan ad ruḥen ar Lmulud. Xaṭer tura kan d 100 medden ara tekkseḍ. Maɛlic. Kan tura d abɛaḍ iferfaren-nni nniḍen, ur d-uqeɛ ara lmeɛna, ɛawiten akk ma yebɣa. Mi kečč a Lmulud ɛzizeḍ. Aṭas i k-iḥemmlen. Ur neẓri aṭas n Iqbayliyen. Ahat i yettwatucin yiwen d nekk. Amek alarmi Lmulud ad ixdem tameɣra le 20 avril, i lweqt la marche. Lukan diɣ ad truḥeḍ ad tɣenniḍ di la Bastille neɣ deg winat, wellah ma, lɛar c'est un plaisir. Yerna le problème amek i txedmeḍ. Ad tɣenniḍ ilmend tmeslayt taqbaylit. Nekni wacu ara nelḥu? Mačči kan i tmeslayt taqbaylit. Ad nelḥu ɣef la dictature. Ad nelḥu ɣef laṣel. Ad nelḥu ɣef tyemmat. Ad nelḥu ɣef yiles. Ad nelḥu ɣef wayen yeɛnan akk les bases, les valeurs de la Kabylie. Nɣelb-ik ciṭuḥ. Keččini ad tjemɛeḍ iṣurdiyen, ad ten-tefkeḍ i winat, i teqbaylit. Nekni mačči d annect-nni kan, mačči d tameslayt-nni kan. Aṭas, aṭas. Ama d imeḥbas, ama d wayen iḍerrun, ama d tamuḥeqranit, ama d ayen iɛeddan, ama d timerɣiwt, ama d ugad yemmuten, ama d les condamnés à mort. Aṭas i faga ad nleḥḥu nekni a Lmulud. Aṭas, aṭas. Nekni ad nleḥḥu akk wayen yeɛnan, ayen isbedden leɛnaya n teqbaylit. Keččini ad truḥ ad teɣniḍ kan yiwet lḥaǧa. Ad tjemɛeḍ lulu i tmeslayt taqbaylit, d aya. Nɣelb-ik ciṭuḥ. Nekni aql-aɣ taɛkumt taggara-nni wakka ẓẓayet mliḥ. Par rapport à toi. Tani iban, yiwen ubidun kan akka, tṛuḥeḍ ad d-teɣniḍ, ad tjemɛeḍ iṣurdiyen, ad ten-tzerɛeḍ i winat i teqbaylit, d ayen yelhan, mačči d ayen n diri, d-neqqar ara xaṭi. Lameɛna, aṭas i tesɛewqeḍ akkagi, nekkini aṭas i yi-d-isawlen. Bac xedmeɣ-d la vidéo-agi, waḥed 4 jours neɣ 5 jours akka i d-ssawalen, a Dda Ḥmed, acu-t akka ccɣel-agi, amek ara nxemmem, amek ara nexdem? Bah, moi, ce que je peux, voilà, xedmeɣ-d la vidéo, j'appelle Zeddak Lmulud, ma yella wamek, ur k-nniɣ ara tbeɛ le MAK, axaṭer la marche-agi mačči le MAK. La marche-agi n tmurt taqbaylit akk. Tmurt taqbaylit akk. D acu? La yiwet lḥaǧa. Sliɣ axaṭer kra les lives, yenna-yak nekk yiwen d aqbayli algérien, ad ruḥeɣ la marche ad awiɣ drapeau algérien. Ala, nekkni ad nmarci justement ɣef laǧal drapeau algérien-nni. Safi, ur ken-neḥwaǧ ara. Ruḥ-d, merḥba yes-k en tant que Kabyle, mais pas algérien. Ur ttawi ara drapeau-nni, axaṭer c'est une provocation ara txedmeḍ. Mačči akkenni. Ruḥ-d en tant que Kabyle, tettwaḥeqreḍ, xaṭer drapeau-nni i ɣ-isserɣen, drapeau-nni i ɣ-iwwin arraw-nneɣ ɣer lḥebs, drapeau-nni i ɣ-ikksen tameslayt, drapeau-nni, drapeau-nni, drapeau-nni. Donc, ma truḥeḍ s drapeau-nni, tu es en train de nous provoquer. En tant que Kabyle. En tant que Kabyle, ruḥ-d, eǧǧ drapeau-nni-inek n Msali Lḥaǧ, eǧǧ-itt deg umiṭru, neɣ deg wabɛaḍ n texzanin, neɣ di la gare, truḥeḍ-d, ur d-ifassen-ik d ilmawen, ttɛeggiḍ taḥya taqbaylit, d aya. D ayagi i neḥwaǧ. Voilà, tanemmirt a Ḥedd Ḥunu fell-awen. D ayagi kan i sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, a gma Lmulud, ma yella wamek ad tẓeẓ ciṭuḥ d lɛezz ara d-ternuḍ. Yeɛni d lɛezz ameqqran ara d-ternuḍ i yiman-ik. Wellah ar d ad tiliḍ kečč d Lwennas Meɛtub akka, deg yiwen ubrid akka. Ulac akka neɣ akka, akka ara tiliḍ. Ma txedmeḍ lgeste-agi, tikkelt-agi, axaṭer ccɣel-agi yettekki même Lwennas deg-s, le 20 avril-agi, la marche-agi, ula ɣef Lwennas, ad nmarci, parce que ar ass-a n wussan ur nesɛi ara anwa i t-yenɣan, ur nesɛi ara aucun, rien du tout, personne n'a été condamné, am akken ur yesɛi ara azal, alors que nekkni ɛziz fell-aneɣ. Voilà, monsieur Zeddak Lmulud, c'est un message n wid i k-iḥemmlen, i yi-d-yennan, i yi-d-issawlen, amek, nniɣ-as nekkini ha-t-a d acu zemreɣ ad xedmeɣ. Ma yella wamek, ad tṣubbeḍ ciṭuḥ yiwet n ssaɛa, ad tṣubbeḍ ciṭuḥ yiwet n ssaɛa, ad tefkeḍ lweqt, ugad i k-iḥemmlen. Pour eux, ça sera une journée, ce qu'on appelle une journée consommée. Ça va être une belle journée pour eux. Deg-s ilḥa i 20 avril, il a marché, deg-s iruḥ ad d-iẓer aɛziz-nneɣ, Zeddak Lmulud, iheddren ttmeslayen taqbaylit, ittɣennin taqbaylit. Ad txedmeḍ lḥaǧa, ccɣel am akken c'est un, ma tɛeḍ restaurant, l'entrée, plat de résistance, dessert, tissit, kullec ad t-id-yaf le 20 avril-agi. Ur ilaq ara ad d-yaf kan ad teččeḍ neɣ ad tesweḍ. Ala, ilaq ad yečč, ad yessew, u ad yernu dessert. Ma yella wamek, xaṭer aṭas ad d-iruḥen mbaɛid, sɛewqeṭṭen. Ma d-ruḥen ar la marche, aqerruy-is ad yettxemmim ar lmulud. Ma iruḥ ar lmulud, aqerruy-is ad yettxemmim ar la marche, xaṭer kra n wid ad d-iruḥen ḥemmlen-k, ẓriɣ belli wid iḥemmlen taqbaylit aussi. Tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt-nwen akk a Leqbayel. Rendez-vous le 20. Ilaq tikkelt-agi ad d-nbeggen vraiment iman-nneɣ belli aṭas yid-neɣ déjà, ama dagi di Fransa, aṭas diɣen takit i nesɛa n wid aɣ-issutunin. Nniɣ-awen-id, même kunwi les Kabyles algériens, mreḥba yis-wen, mais aprovoquer xaṭi. Ruḥ-d, taɛlamt-nni i ixedmen lmal ur tt-id-ttawi ara. Ruḥ-d d aqbayli, ǧeɛleɣ ugad-agi yellan di lḥebs, tewwi ddewla ar lḥebs. D ayetma-k ula d widak, d drapeau-nni i ten-yewwin ar lḥebs. Timerɣiwt-nni n tzemrin-nni iɣersiwen, akk wid yekfan tamurt s tmes. Ǧeɛleɣ d drapeau-agi i tt-ixedmen, donc c'est pas la peine ad t-id-tawiḍ. Ruḥ-d ad telḥuḍ ɣas ɣef tmes-nni, wa ad ilḥu ɣef tzemrin-nni, wa ad ilḥu à cause imeḥbas-nni, wa ad ilḥu à cause tmeslayt-nni iruḥen, wa ad ilḥu à cause lxuf i tezdeɣ tmurt ass-agi, wa ad ilḥu aṭas ɣef wayen i yeḍran yid-neɣ i 80 ar ass-a, wa ad ilḥu kul yiwen d acu i ssebba s wacu ara ilḥu, mais toujours yiwen ubrid ara yilin, le seul but, tamurt taqbaylit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.